Hello idol, magluto ako. Maghiwa ko lang sibuyas ka. Kasi magluto ako ng bitoka ng manok mga idol. Ilunod na to ning sibuyas idol. Bawang. Tapos idol, sibuyas. Tapos luya, sili, konti, 2-4 na piraso kaya mga bata. Ayan na idol, oh. Pula-pula na idol, oh. Ang ganda na idol. Ang sarap na to. Kain ko lang idol. Diba idol? Tikman natin idol. Tikman ko lang idol. Yummy. Tap idol. Bye-bye idol. Naluto na. Kaon na ta. Diyan na. Pagkaon. Nato meron. Live na sis Alice. Nakakong pagkaon. Sis Jennifer muna. Wow! Checks na check. Quality. Wow, malinis. Yummy, yummy.